ربنا أنفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربنا أنفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربي فقنا وفقه أهلنا وقربت لنا في ديننا ربي فقنا وفقه أهلنا وقربت لنا في ديننا Ya Allah, berilah kami manfaat dengan apa yang telah kami pelajari. Ya Allah, berilah kami ilmu yang bermanfaat kepada kami. Ya Allah, berikanlah kefaqihan kepada kami dan keluarga kami. Ya Allah, berikanlah kefaqihan kepada kerabat kami dalam agama kami. Ya Allah, negeri kamu manfaat dengan yang kala kamu merana. Ya Allah, negeri